Aduh, anginnya kencang banget nih teman-teman. Lihat SC tuh, lihat tuh. Tuh, pohonnya sudah hampir miring-miring tuh. Tuh. Tadi pagi-pagi pengen aktivitas jadi nggak bisa. Lihat. Hujan besar angin. Kamu lihat anginnya kelihatan banget ya. Jangan ada apa-apa lah, Yesus. Putuskan jelek-jeleknya angin. Biar terpatarain. Jangan ada apa-apa ya. Biasa angin kencang sudah tutup jendela sih. Emang serem liatnya. Kencang banget. Orang nggak bisa pergi kan. Aku lagi masak nih, mesti dimatiin kompornya nih. Sekian dulu teman-teman. Terima kasih teman nonton. Bye dah.